Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog kayo alumar. Identero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Nagasat ngal daw ti Lunes kakailian 23 na po ti mabilang ini bulan ti Enero 2023 na sursurok langin yung makalawas maikupinen ti umuna nga pinanid ti kalendaryo para iti baro atawen 2021 gagayem keng kamsat sana mapuputa na po ti oras listo ti panagtulid ti aldaw iso nga saan niya sayangin ti oras gagayem keng kamsat manibo na po ti ENR Online may danong ka na kayo ti sabali pa nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dito po ti pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz, ini technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, para iti sabali pa nga may isang oras, hingkang panangidano na po kada iti bumarbara damdamag. Digit hindi pagsasaritaan na pagsasaritaan dito po dito isang apulong pimusay gapu iti mass shooting EJ California. Ado di kita kontakin tayo apo nga mamuto yung California ngem sanda pa nga makaitid apo iti anyaman nga info gapo naman narimaan apo ti investigasyon ti Amerika may isa ka di kita pakapaspasamakan apo ti kakastoy no saan nga di kita paggaadwan ti tao eskwela dapay di hospital napasamak nga panagpalto-paltog mass shooting gagiyem keng kamsat dita Amerika maad-adala po dito pan nakapaiget ti pan naka gatang ti paltog dito itatao kakabsat ken gagiyem padaanan nyo apo pagsasaritaan tayo dito ken padaanan tayo man na po ti sabali pa nga barigat gapo tayo tunubigat maipa-implementar babaeng karili oil companies ti dakkel nga gatad nga pakaingatuan man na po ti presyo dagiti produkto petrolyo gagayem so nga dakkel man na po nga mabalin na nga parigat kada tayo ti panaka ngato apo ti presyo dagiti produkto nga petrolyo iti sabali nga bangir sibuyas gagayem ka kamsat DILG investigarin da kano apo dito may pagarup nga harassment kada ito'y asawa tinagpakamatay nga agtaltalon nga naagmulmula iti sibuyas gagayem kay amsak dito apo dito nagbaling nga expose ni Senator Amy Marcos ken agri-expert eksperto ti agrikultura may sukat ken ni Presidente Bongbong Marcos kas DA Secretary kakabsat ken gagayem iti sabali pa nga inteto pagsasaritaan numalagip yo apo ng interview tayo ti may isang person with disability itay napalabas nga aldaw gagayem kaabsat adadeto gakat apo nga maipurpursigi nga maikan ti ayuda digitay naganak nga addaan ti anak nga person with disability gagayem kay nga kaabsat ken napadaanan nyo apo ni Mr. Alvin Tolentino Natividad makainuman tayo ti deto nga aldaw apo flower shop di ba kunada ti flower shop na pigsa Valentine's Day may isang lang aldaw Christmas Day Christmas season medyo atindog deta ken kastameten no fiesta digiti minatay kakabsat ken gagayem so pagka awan digiti nga selebrasyon kasano apo ti panangipataray iri kastoy nga negosyo kasano met apo ti pamayan digiti nga flower arrangers tapnon agpaot DJ sabong nga adda kadakwada gagayem kay kabsat digiti amuente nga sikreto manipod kani Natividad gagayem kay kabsat tagiko apo kadito Blessed Farm flower shop iti Batak Road San Nicolas Ilocos Norte digitoy ken sabsabali pa ay may danon kada kayo tilasod ti maysa nga oras ngin kamarang danon di programa Damdamag ni Berto.
Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado kay ti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usarin digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa ti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangan kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti aming nga klase ti mula ket para kariti tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo, wenyo anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, Masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy ti programa ti Damdamag ni Berto. Adan na palabasa po nga madamdama makay naman teto apo ni Mr. Alvin Natividad gagigim ken kamsat. Kabayatan nagyaman ti apo ken ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. No, adda digiti kay rikrik-nain nyo apo ti Baguio ket yo apo ti makikonsultar ti doktor, mapan iti doktor nga mapagtalkaan ni Dr. Alan Taylan.
Thank you very much. Iti John Floor Apartment. Iti barangay 50 Butong, ti Siyudad Tiluag. Babaeng ka ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Iti Honolulu, Hawaii. Maraming salamat, Ma'am Esmer Galicinao. Iti Barcelona, Spain. Thank you very much. Iti TMT Construction Company. Iti 48A, Kabungaan, North Luwag City. No, anda di kiti masapul yung po construction assistance. Manipod pa nakaplano. Aging ganat malpas. Di kiti patakder. Nga kayat yung proyekto. Na mabalin na kayo ang Serbia na po. Ti TMT Construction Company. Kukuha kinat matunan ni Honorable Telvin Tapawan. Thank you very much. Iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center. Iti Balintabak Street, Luwag City. At daan na po kanina kakalaing aircon technician. Tapno ornusin dati problema di kiti aircon tilugan nyo. Kaya maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo. Iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Okay, iti dati kung dawaya po, ada na po iti linya tayo ni Mr. Alvin Natividad or Tolentino Natividad. Tagikwa po iti may isang flower shop dito Blessed Farm Flower Shop. Masarakan na po iti Batak Road. Iti San Nicolas, Ilocos Norte. Amin tayo po, ada di kita narigat nga parte na ti kasto nga negosyo, especially no kung nada dito kasto nakita taya ti kanula kapigsa di kita nga negosyo ket no holiday season, no fiesta ti minatay, Valentine's Day di kita nakamarka po nga talaga nga boom di kita nga negosyo. Okay, Mr. Natividad sir, thank you very much iti ted mo nga gundaway tapno makainuman da iti deto nga aldaw. Okay, anat tinang gutigut ken ka tapnon ti kasta irugim deti nga kastoy a negosyo deti flower shop wenno flower arranger, Mr. Natividad. Kasi sir, idi sangpet ko kami nga gabot abroad para sa mamet ko na tanon numa aglik deti nga flower shop takno ko ag subsub din isot ko na sir. Okay. So parang pinagpalit mo DJ chance mo ije abroad wenno panagtrabaho mi ije abroad kaneti kastoy nga klase ti negosyo, Alvin. When sir at makita namin medyo napintas kami dati nga negosyo dito nga ije abroad narigrigat talaga ti trabaho ito nga agyanak lat ito kastaan dito yan tayon. Okay. So yung knowledge adda ka di knowledge mo iti panag flower arranging or panagurnos iti sabsabong Alvin nga may isa ka iti dakkel nga punam wenno nang idurungking ka tapno trabahuem detoy. Experience lang dito sir. Experience lang sir. Experience. So dati kan nagtrabaho kan iti kastoy. When sir, nabayag kami ti nagiganita tendaan talawag sir. Okay. So kahit mo sa yung yung pinaghirapan mo sa abroad, talaga nga detuyen tinangi divertam, pinagpuunam, tapnon ti kasta mabangon mo dito nga klase ti negosyo. When sir, hindi talaga nang-i-invest at di purnong comet pa si sir. Okay. Manong bulanen, manong atawenen, deti Blessed Farm Flower Shop, nga imat matunam? Nabit pa sir, nang rugi kami iti April 8. April last year. April last year. April last year. So natama kayo. Iti pa nang rugiyo. Ada pala dakkel nga epekto ti COVID. Kadagidi nga gundaway. Adalat tamat ba sister? Okay, but adamit latta di kitay assignment yo kadagidi nga gundaway. When sir address. Okay. Kadagitoy nga aldaw manipod nang rugi ka aging gana ita kasano ti makitam or idi adda ka iti trabahador ka pa lang hang kapay nga isot hang awan pay kukum makastoy nga negosyo kasanon ti nagngatwan or diferensya ti presyo ti sabong, Alvin? Ano sir? Ano siya? Kasanon ti diferensya ti sabong, ti presyo ti sabong, imina kadi, lima ka kadi, kadigito yung alaldawan, ikumpira, makitrabaho ka pa lang, or dito yung panang rugim, aging ka kadigito yung alaldaw? When sir, ngumina talaga. Okay. Sungimina, ada kasanot ka, ada kel tinagninaan na, ti sabong, Alvin? Digiti ko makakaslama alam iti 180, 80, 90 nga sabsabong, balimit nga
150 kaday sir tuwaga so try kinukuha. So halos 100% nagduble. Digito yung presyo ti Well, sabsabong. sir. Okay. So DJ na nga to nga presyo ti sabong oray no saan nga iso ti rason nga bumasit ti customers Alvin. Haan met sir adamat la to digiti agbook-in adu dadumaawan kaday. Okay. Manumet ti katulungam wenno na iemplyom nga tao kadating klase ti negosyom Alvin. Ni duha kam lang kini bakit po sir? Ay, dua kay lang. So talagang what if no adda digiti dadakkel nga dekoraran niya kasla ko may stage, simbaan or anyaman. Dua kay lang. Ay baklo ko digiti ay answer ay baklo ko digiti pamilya ko pa sir digiti ka anak ka may tumulong ko sir. But yung arrange panagurnos da kayo latta agasawan ni bakit mo adamit knowledge na iti flower arranging Alvin? Awan sir. So insurumon. When sir insuro kit tapos nagyamit lang tlawag sir. Okay. So so nagkatrabaho kayo ken ni misis mo? When sir when. Okay. Yun naman pala Kaya pala naging kay sumit lang nga nagbalin niya na patigking kan ti flower arranging kasi ditam nga naman mo ti kasimpung alam. When sir. Ganon. Okay. Ada di kita mangibaga nga ti kasto nga negosyo napigsa no Christmas time, Valentine's Day, fiesta digiti minatay. Suka digito nalpasin ti Christmas. Kumusta ti sale? Kumusta ti panagawat yu kadigitay paubrada Alvin? Atin apo sir at dagamit lahat ta sir. But talagang akupado kayo adda digiti kakasjay kasi di Valentine's Day, Christmas, fiesta ti minatay. When sir. Aglalong fixed season sir. Aglalong fixed season sir ada dono kwa. Okay. Suka digitoy ti awatin nyo pakasar siguro minatay pa? Float pa no ka sir. Float pa sir. Tay float no kati dekoraran na tay parade. Okay, digiti fiestas. Float. When sir. Okay. Pagka float when napinto tayo ti fiesta ti lawag no float kasanot pa nagkontrata ti float kasanot ti panang compute mo tapnohang ka maatiwan kaya damit tandan mo or adaganan siyam Alvin. Depende no kung amin no pakasalit at dati agpa-obra sir. Damagak no manot budget at i-budget ko no kwan. Ganun lang. So what if no truck nga dakkel compare iti tricycle wenno kalesa lang wenno owner type nga lugan adda ka di pagdidiferensyaan ti kontratam no kwa kadagi jay. Depende no anat kahit mga sabong no kwa sir nga maipan. Okay. Nadakamat mo, depende no anati sabong nga maipan. Ano yung anati kanginginaan nga sabong? Kadigito yung alal daw, Alvin. Tay tulip na ko nada sir. Tulip? Stargazer kada sunflower. Sunflower? When sir kada roses na sir kagnina. Okay. Pagkahaan niya kastoy nga awan digiti worldwide celebration nga kuno tayo especially Valentine's Day. Anati ka sabong nga pinakamabili. Kadigito siyempre no Valentine's Day roses, di ba? Ti pinakamabili. Okay, so kadigito nga alal daw. Anati pinakamabili nga sabong Alvin. Dati rados no kwa sir, rados presentimum no kadito sir. Okay. Pag-alalaan nyo ti sabong kadigitoy, we have Dangwa, we have Baguio City. Pag-alalaan nyo? Tatta sir, yung makarak na panak ni Manila. Yung Dangwa. Taduma, mga anak peke ni Baguio. Okay. Anat makita mga pagdiferensyaan, di ba yung mga adamot aggabot jay Baguio, mapani jay Manila, but adamot digiti aggabot sa bali nga probinsya nearby Manila.
Alvin? Di ngamin sir, damakon ko na nga te greenhouse. Di greenhouse na pinpintas ti sabong na Mhm. no wawar lang na alas ngamin sir, alis tumalaylay kay sir. Okay, okay. Awan pa'y locally grown nga ba sabsabong dito yung probinsya ting Ilocos Norte, Alvin, awan pa iti nakasurot nga agpatanor ti sabsabong nga mailako ka digiti kakastoy nga negosyo digiti flower shop. Awan na sir, datamok sir, Birds of Paradise lang no ko sir. Birds of Paradise. When sir isulat ti amo ka at nga supply no kat dito. Adadtoy. When sir. Okay. Saan ana nga ili dito yung probinsya ting Ilocos Norte ti paggapuan na ti nasao nga klase ti sabong? Malatong no ko sir ta lawag. Ay agpatpatanor dita, dagmulmula dita. When sir. Okay. So kumusta dita nga klase ti sabong? Kasot pa naggatang iyo per pedaso, per kilo, per bundle, Alvin? Per bundle no ko sir. Yung isang bundle mano? At 40 sir, 40. 40 pesos. Okay. 20. Okay, let's say yung maidekurar mo kit worth 10,000 pesos nga sabsabong, depende no float, no stage, no simbaan na. Okay, yung 10,000 Simbahan lang no ko dito sir. Okay, yung 10,000 nga worth of flowers manumet ti pangi pabayad mo kadagiti agpakontrataken ka. Halimbawa, 10,000 ti worth ti masapon mo sabong. Mga ladaklan no ko te labor ko no sir. Labor. So haan niya the percentage, haan nga percentage, let's say 30% of 10,000, 40% or 50% of 10,000, haan. Haan sir, labor lang tan. Labor. Okay. So labor yu lang kin ni Mrs. When sir. Ngan ken digiti mabalin niya alain yung akadwayo. When sir, tanon na dakatulong met. Okay. Okay, Alvin, adda ka di sikreto iti panang pabayag. Kasi pagka inangkat mo di Manila, baka maibayag keng ka, DJ sabong, malaylay, saan munton niya mausar. Ada ka di techniques or sekreto, ti panang pabayag, tapno agpaot, DJ sabong, yan ta shop yo. Kasi di technique na sir, no sumangkot nga gabot bagyon ay Manilan, putulam no concern sa may babad. And everyday nga sukatam ti danom na tanon nga te alis tuwag laylay. Okay, every day. Every day. So every morning mapanggamang lukat sukatam man ti danom nan, tuning gamang lukat tunubigat sukatam manen. When sir. Okay. Mano nga aldaw, DJ sabong no kasjay. It takes a week, 2 weeks, 3 weeks. Ada tay makalawas no ka sir. Ada pete kruk nga makalawas no ka. Okay, what if no hamo na i-dispose DJ sabong ket malaylayen, pukaw mo lang tanong ka dijayen. When sir. Okay, so DJ ti pinaka siguro, pinaka dakes nga parte na ti kastoy nga negosyo, Alvin. When sir. Okay, so napadasa mo tinalaylayan ni ti sabong? When sir, adalat tamad pasit. Okay. So kadagitoy DJ ti aramidem so di ba awam met ti okasyon, awam met ti di kita talaga agurder. Siguro mas okay nga isapsapa da DJ DJ umay makikontrata ken ka na para may-order mo di sabong fresh na fresh pagka i-deliver mo or i-decorar mo kadagiti pagdekoraram, Alvin. When sir, before 4 days or 3 days, i-order na no kagaya concept. Kanon may sagana active nagpasangpet po sa atin. It takes how long no nag-order ka let's say Manila or Baguio, nagtawag ka kuma, manong aldaw or manong oras sakbay nga dumteng di sabong, Alvin. No, in-order ko tatanga bigat sir, then aldaw, tumangpet na ti agsapan yung bigat. Okay. So baya bus latan haanan niya kasla ka diti dadumay di mapandadanunin di Baguio City tapno agalada bus latan ti pangipapakaipawitan na.
When, sir? Okay, sino tamang shoulder? DJ ano, fare or pamasahe na? DJ amang ipadalaking ka or sika nga mangawat? Takno ka mga wat no kon, sir? Sikat mang bayad DJ plete na. When, sir? Na yung doon ko di resibo, sir. Digat additional ton no i-dispose mo DJ Sabong DJ original price plus DJ fee, transportation fee. When, sir? Okay. So nukas pagarigan yung main office mo or yung shop mo is San Nicolas. No mapangkaagdekorar ije pagudpod adda ka di percentage nga inayon mo kadi di service charge mo or di presyo di sabsabong Alvin. Illa na emak no kamot ko di pas na kontrata ko pa, sir. Kuno di pa-order ko. Na yung naklatano ko, sir, patuwak mo't bastita sa kanlat plete. Okay. Anat ti makitam nga pinakadelikado nga arkusan is it church, reception place, float or anyaman? Alin ang pinakadelikado or pinakamahirap, Alvin? DJ no ka float, sir, tapos na nga to ngamin pa inukwa. Yung float. Napadasak namin tikatan nga natumba, naregreg. Okay. What about church? Yung church, okay lang. Kasi, jay lang may tunig, timabalin niya arkusan. Di kitila tugtugaw, no? Pero siguro, yan yung pinakasimple. Well, sir, isulat ka listuan, sir. Okay. What about yung mga stage na, halimbawa, adati ag kasar, ag birthday, nga iaramidan yung stage, din maarkusan ti sabsabong, haan niya narigat nga aramiden digijay adan sa digiti homemade nga arko-arko yun kwan na Alvin. When, sir, narigat mo basit no ko, sir, ta DJ backdrop mo ipatakder ka agilan sa kapay. Kanya tay DJ backdrop mo kumano jingato na ti may kansabong agagdan ka pa DJ pa yun, sir. Okay, Alvin, yung mga bouquet, let's say, ni Maki kumakit mapan na ikan ti bouquet ni girlfriend na, kasano ti presyo ti bouquet, from the lowest to the highest price, Alvin? Tay may sa process na, sir, nga with wrapper, nga dahalo na no ko nga tay radusan, sir. 250 kas day. No matay duat process na tagni mo ti 300 to 350. Kanday talo process na 500. Kada gito ata sir, kada gito ata nguminginat sabong. Okay. Digiti bouquet ti agkasar. Ano yung pinakamura at pinakamahal, nangina, Alvin? Dati 350, sir, ti bukit ti abay tapos pride 500 at damot ti 1.5 ka day, sir. Okay. So pagka kinontrata yo DJ decoration ti simbaan, package deal na lahat doon, Ada di bouquet ti abayen, bouquet bride, Alvin. Depende, sir, ngayon, di kayo customer no ko, sir. Damot ngayon ti simbaan lang ti kunada no ko, iso nga di tinang pramidak. And may isa, damot ti simbaan kan raman na di kayo entourage, labuk-buke, kurtage. Okay. What about yung mga kasi kada gito yan, dapat di kita mapanagkasar dito, bye-bye, mapanagka ti reception kiti di kataltalunan, yan nalinungan, ada kakasjayan yan na experience yo nga inarkusan na Alvin? When, sir, kaslabi si wedding ko, madigita, kan digiti pa-farm ko mga pag-resepsyonan. Okay. Adan, sir. Okay. Alvin, mabalin i-mention mo DJ lugar nga pakasapulan da kadeti business mo tapno amuda ti papananda wenno umayanda masapul dati serbisyo ti paurnos or panagpadekorar. Go ahead, Alvin, go ahead. Yes, sir. Dati Blessed Palm Flower Shop, masarakan dati Batak Road no ko, sir. Aso dagti Jollibee, tango na, J. Balasig no kalsada.
Barangay 12 no po, sir. Okay. Bakit mo naisipan? San Cayetano. Ano yung Blessed Fam? Blessed, is it a fam is family or ano? Yes, when, sir. Blessed Family. Kas lang kami, blessed lang at blessed kinyak kami. Dito, sir, at isot na itod kinyak niya po. Okay. And adapay no ko, sir. Adapay no ko branch ko Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte, sir. Yung Burgos. What about in dito yung Umabagatan, Awan, Udumaya, Awan Pay? Awanan pa, sir. Okay, Alvin, thank you very much. Itindad mo akong daway, na-share mo di kita amom, may panggap iti panangiman ni Herti Castoya negosyo, especially di panang papaot ti biag ti sabong. Thank you, Alvin. When, sir, thank you, met, sir. Naibangal daw mo. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangan kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti amin nga klase ti mula ken para kariti tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurure digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo wenno anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
na nga ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy. Ti programa tiyo Damdamag ni Berto. Good afternoon. Kani Kumadre Emerlinda Corpus dita Hong Kong. Ni Arlene Tolentino Natividad. Ni Mardan Nog. Kabkablawan da di Perlita Ragusante. Mary Lab Akdal. Virgie Jarvis. Zenny Lagpakan Bukaw. Ni Sofia Bless Gamayon. Kabkablawan ni Azaline Tolentino Natividad. Gagiyem kamsat ni Agnes Atod. Uy, ni mga Agnes ba to? Mang Agnes Atod. Jenny Ragasa. Kabkablaawan ni Ma'am Mardanog. Gagiyem kay kamsat. Okay, tuloy-tuloy. Itintay pa nagpipindadama. Ganda na palabas po. Talupulog itin na minutos kalpasan. Ti alas 12. Mababot ti sa nga pulo at tao apo digiti natay. Dahil ito'y kalpasan. Nga paltu-paltugan ida ti may sa nga suspect. Ijay California. Napasama ka po dito yung insidente, iti may nga dance studio, iti Monterey Park, California. Nasugsugatan met ti saan nga nakurkurang ng sa kapulo at tao, kendi ito, ket na itaray iti balay paggagasan. Segong ken ni Captain Andrew Mayer, ti Los Angeles County Sheriff's Department, nga alisto ti panaglibas ti suspect, kalpasan ti naramid na panagpalto-paltog. Amundo ten di ti otoridad no anya ti motibo ti suspect iti deto yung naramid na kadwan ka digiti agnanaed iti nasa nga lugar ket digiti Asian taga Asia rason na pong kinanselar da payen ti selebrasyon ti Lunar New Year iti deto nga lugar iti Chinese New Year Konghei Patchoy kung nagayam ni Comadre Emerlinda Corpus timulong meten ti Federal Bureau of Investigation para iti deto nga insidente ayun nabayagan na po nga problema ijay Estados Unidos digiti kakastoy mass shooting adagwala kadigiti pagadalan paggaadwan ti tao kadadaamin-amin malagipyo apo di napasamak met nga mass shooting iji Pearl Harbor iji Hawaii at damaysa nga nairaman nga Ilocano from 42 Apaya gagayim ken kaabsat duada digiti natay no malagipyo gagayim ken kaabsat na in-interview ta iji mother ni Ma'am Aida Agustin gagayim ken kaabsat so iji Amerika nagbalinen nga problema da apo detoy kadda digiti kakastoy deti mass shooting tatta kadeti Monterey Park iti California adda selos ti kasla pakpakaw na po ng awon pwede maka-confirmar but adda digiti nakakitaan tayon nakamon tayon nga DJ ti maysa ka digiti rason nga narami deti suspect ti nagpalto-paltog nga nakatayan apo ti 10 at tao iji Amerika nabayagen na po amo na aprobaran sa pagid din deti pan naka paiget gagiyem ken kabsat ti pan nakaala iti wenno gagatang ti tao iti paltog nga kaslamet dito pagilyante nga Pilipinas no malagipyo nabaliwa na po ti wagas ti panagilisensya ti paltog adu ti dalanam nga proseso especially apo examination neurotest matest ka no da basbasit murmurtit mo wenno adda sabsabali nga maki di ba digiti apo digiti tatan nagbalin nga na iget apo ti biyang ti gobyerno para iti panagi lisensya iti paltog so ijay agbalbalin nga problema da apo detoy pan nakapaspasamak ti mass shooting wenno pa nagpalto-paltog nga rason na po nga adu digiti matmatay hindi ti pagilyante nga Pilipinas sa bali ti problema ti apo adu ti kulurom diba ada ti operation paglalansag ti biyang ti Philippine National Police tapno di kasta ukunen da apo digitay unlicensed firearms
together with unregistered o ano di kita nagpaso apo ti rehistro na or lisensya na nga paltog gagiyem kay kabsat. Inayon mo pa dita, iti pagilyante nga Pilipinas, gagiyem kay kabsat, ti local manufacturing. Adu di kitay makaammo apo nga agaramid iti paltog. Kabsat kay gagiyem, especially Danau, kunada, Danau in Cebu. Gagiyem. And even dito kabukbukudan tayo nga lugar, adda di kitay maibagbaga nga amuna ti agtarimaan, amuna meten nga aramiden ti maysa nga klase ti armas. Especially paltog gagihim ken kaamsat isu nga sabali ti problema to sabali jay kasi jay awan ti madamdamag mo apo malaksid ka diti talaga lisensyado nga agaramid apo iti paltog wenno armas gagihim hanga kasla ditoy nga addad talaeng arubayan medyo sikreto lang gagihim kay kaamsat isuda pa nga mismo na ati agpanday ka diti barrel or anyaman na parte na together with digitay barrena nga mausar kakabsat ken gagiyem ado apo digitay aramid Danau made kung kunana dapay bi may ibagbagay di vegan made gagiyem ken kabsat nga digitay kulurom wenno awan lisensyana nga paltog kasi yung mga homemade apo nga paltoghan mo mailisensya digijay talagang tinag dito apo kas kulurom nga kunada wenno di kita maibagbaga apo nga unlicensed wenno saan niya mailisensya saan niya irehistro nga klase iti paltog so pagurayan tayo apo no ana di kita update siya especially apo kaditi pakabigbigan diti suspect nga nagpalto-paltog apo iti Monterey Park iti California kalpasan na po nga pimusay iti 10 at tao kaya nadarigiri 10 nga nasugsugatan saan niya nabababang ng nasugsugatan Nanya apo ti kondisyon di gito nga 10 or more than 10 gagiyim kay kabsat nga naitaray ti ospital padaanan nyo maki-update ito ado di kita tawagan tayo apo nga friend tayo di California but siguro busy da may santa apo ni Mr. Odarbeng kunana busy iti trabaho ken di na pinadamag dati gapo iti kaddanay apo iti ospital nga pagpapayan na. Okay, thank you very much iti biyang ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo apo dito Baguio kit nyo ikonsultar ti doktor nga mapagtalkan ti papanan Dr. Alan Taylan. Thank you very much. June Floor Apartment, Barangay 50 Butong, dito Ciudad Tilawag, babaeng ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., ejay Honolulu, Hawaii. Maraming salamat, Ma'am Ismer Galisinawa from Barcelona, Spain. Thank you very much, TMT Construction Company, 48A Kabungaan North, Lawag City, gagiyim kabsat. Amin na po nga klase ti construction assistance, manipod para kaplano, aging nga malpas, digiti kayetyo patak diren na mabalin na kayo nga Serbian, itinaing kalintigan na presyo ti TMT Construction Company. Kukuha kinimat matunan ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ijay Marcos. Thank you. Pugad Lawin Carbath Aircon Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Adana po kanina nalalaing aircon technician. Tapno ornosen dati problema ti aircon tilugan nyo. Babayan ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. And thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite,
Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no pa mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no ka mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no ka mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na mang Robert keto barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka mang Robert. Okay, tuloy. Ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dan na palabas po, patapulo kit 7 minutos kalpasan. Ti oras tayo alas 12. May tuloy apo into nubigat ti panang ipatungpal di oil companies ti naindaklan nga oil price hike. Bueno pa nakaingato apo ti presyo di produkto a petrolyo. Pagka no malagipyo, no adda ti adjustment panang ibingato, panang ibaba, mostly apo or kaadluan o no masansan kung nakuma nga panakai panag-value ti presyo di produkto a petrolyo dito pagilya na Pilipinas aldaw ti Martes. So Martes tumbigat gaputa Lunes ida adaman na po oil price hike na muna tadakkel Second karigi ti energy sources ti gasolina ket mabalin nga maumabot ti 3 a pisos aging ganat 30 a pisos ken 50 a centavos ti pakangatuan na iti kada litro. 3 pesos up to 3 pesos and 50 centavos tandaan niyo dito gagiyim kay kamsat sunod data tiyansayo nga umabot mapangkay ag gasolina itan tadi pa na ipatungpal data 3 pesos up to 3 pesos and 50 centavos gasolina data digiti produkto premium unleaded gasoline gagiyim kay kamsat dakkel met apo ti maingato wenno pagngatuan ti presyo ti kada litro ti kerosene wenno gaas gagiyem ken kamsat 2 pesos and 40 centavos aging gana iti 2 pesos and 90 centavos kerosene deta gagiyem ken kamsat ti diesel apo nga deti ti kangrunaan nga maus-usar babae na po karite pampasahero alugan buses and jeepneys agagiyem kay kamsat dito produkto apo ang diesel at dati pinaka nababang agrolback ngem at dati 2 pesos 20 sentimos hingga 2 pesos 70 sentimos ti maingat mainayon iti kada litro hindi nagrollback di dakkel ngem tatta agnayon da po ti 2 pesos and 20 centavos up to 2 pesos and 70 centavos agagiyen kay kamsat kadakkelan ti gasolina ita dati apo ket ti diesel ti dakkel ti pagngatuan na
masansanen nga mayan anunsyo ti oil price adjustment no aldaw ti Lunes ken may patungpal detoy aldaw ti Martes kas nebaga kita tayen. Daytoy na po ti may ikatlo nga nagsasaruno alawas nga agnato ti presyo dagiti produkto ti langis. Ilalawag met ti Department of Energy nga ti baro nga oil price high kuno pa nakaingato ti presyo dagiti produkto petrolyo ket gapo iti ngumakngato nga demand ti langis iji China gagiyem kay kabsat ken na palukayan na kalpasan nga napalukayan apo ti coronavirus disease 2019 babaen kadagiti na ipawakat nga pandemic protocols gagiyem kay kabsat daytoy ket ti baet ti panagdandanag ti global recession nga daytoy ket gubway apo ti nangatong inventaryo ti langis ijay Estados Unidos gagiyem kay kabsat. So makita apo ti epekto ti pandemya adapay laeng nagpalukay ta kanu ti China despite apo nga dapay lang nangato nga records ti China gagiyem ken kabsat seknan apo iti COVID-19 ngem gaputa medyo limmo kay anti sitwasyon digitay restrictions si jay COVID restrictions gagiyem ken kabsat ditan apo nga in ngimmato apo ti demand ti China seknan iti langis gagiyem ken kabsat ngem ti China apo ket nakabukbukudan na nga industriya ti langis even other countries adda digitay investment na nga kasla ka dito plano dito pagilya na Pilipinas nga panag joint exploration ti langis apo iti West Philippine Sea gagiyem ken kabsat nga dito ket kayat nga serken apo ti biyang ti gobyerno babaen apo ti panangidaulo iti agdama ni Presidente Bongbong Marcos ngem masapol kunadi iti sabsabaling agtuturay nga dito babaen ni Marcos nga masigurado nga saan na tayo nga atiwen milon lamangan ni China kadetoy joint exploration apo ti mabalin pa nakipatungpal ti joint exploration ti langis iti West Philippine Sea gagiyem ken kakabsat barbaring laeng no adante to apo iti makaumanay supply ken maibaba ti presyo ti produkto a petrolyo. But how? Kasano? Ket saan temet niya mabalin niya maiproseso nga kabukbukudan gagiyem ken kamsat temet lang danggay tay lang apo iti biyang ti China nga may isa ka dagiti claimants apo ti West Philippine Sea nga adapay ket diri tay mangibagbagan nga dehado tayon gagiyem ken kamsat adda ti parang papigsa ti Philippine Coast Guard kadigitay bangka na apo no barkuna pagbantay na apo ti West Philippine Sea kalpasan na po adda digitay nabuli adda digitay mabugyaw mabugtak nga mangalap tayo nga mapan iti nasaong nga teritoryo diti pagginagawan nga teritoryo gagayem ken kamsat okay so dijay apo ti latest seknan apo iti panagnato ti presyo diti produkto a petrolyo iulit ko lang 3 pesos up to 3 pesos and 50 centavos ti mabali na pakaingatwan na po ti presyo ti gasolina idinto nga ti gaas kerosene 2 pesos and 40 centavos aging ganat 2 pesos and 90 centavos ti diesel 2 pesos and 20 centavos aging ganat ti 2 pesos and 70 centavos daytoyen ti may ikatlo nga agsasaruno alawas nga adda ti maarami da po nga panagnato ti presyo dagiti produkto a petrolyo. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usarin digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kadagiti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagpapa agastos. Gumatangan kadagiti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kadagiti amin nga klase ti mula ket para kadagiti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto.
Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Dahito yan tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy. Ti damdamag ni Berto, dapay 4 minutos kasanganan ti oras ti nga alauna, padaanan nyo apo diti surat nga intay ibasa iti programa tiyo tinapalabasa gagayim keng kaamsat. Okay, ilaluwag apo ti Department of Interior and Local Government iti Domingo nga addan ti pamilinda iti biyang ti regional office nga agimbestigar da apo kada iti may bagbaga nga harassment iti maysa nga mannalon nga agbulmula iti sibuyas. Rakurak deto iti DILG nga nabilin ti DILG Region 1 ken Pangasinan Provincial Offices nga agimbestigar da iti na-report nga pan nakaharas ti onion farmer babaen ka di pulis kalpasan ti idadaray deto iti investigasyon ti Senado gapu iti nangato a presyo ti sibuyas. Kinuna ti DILG nga inbilin ni Secretary Benhur Abalus iti local DILG offices nga investigarin da ti insidente ken rugyanan da iti biyang ti Philippine National Police babaen iti PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. kaya mga ramidmet iti kabukbukudan ng investigasyon. Nagpalagipmet ni Abalus kada iti pulis nga suruten da tilinteg tapnon ti kasta mariklikan ti saan nga panagkikinawatan iti nagbabaetan dagiti pulis ken sibilyan. Kinunana pa nga mangipaay iti update si DILG seknan iti mayuswat nga investigasyon. Iti napalabas nga lawas maysa ni Merly Gallardo nga karagiti mannalon nga napan ni J. Senado agapu iti rigat rumigrigat nga biyagda gapo iti panagsusukot ti utang gatgatangin lang ang digiti traders digitay maapit da iti saan nga nabababangin 20 pesos kada kilo rason nga malugi digitoy base ken ni Gallardo. Nupay kasta kalpasan ti duang aldaw kalpasan nga inpaset na digiti arungaing da iti biyang ti Senado binisita dito di pulis iti mismo nga pagtaingan na iti Bayambang Pangasinan na iti namin 8 kano nga daras ket dito nga damdamagen da ti pakasiknan ti natay nga asawa na nga dito ket nagpakamatay ken ure di upat nga sabsabali pay nga mannalon nga nagpakamatay met gapu pay laeng iti nasao nga issue. Imununan nga nagbalag ni Senator Amy Marcos kada di pulis nga saan da nga aramiden ti kakasta kada iti mannalon nga agtestigo ijay Senado. Ken kinunana nga naaramid deto nga bilin ti DILG ken ti National Task Force to End Local Communist Armed Conflict wenno NTF-ELCAC kagiyem kay kamsat. So nagsanga-sanga na po digiti anon nairaman na po kadito nga nasao nga nagbalin nga expose ni Senator Amy Marcos. Senator Amy Marcos isua po ti nangawis nangimbitar ken ni Gallardo. Tapno mapan agtestimonya when ipaset na po di pasamak kadito asawa na
nga maibagbaga nga nagpakamatay gapu iti dimmakkel nga utang na gapu pay laing iti pan nakalugi na iti sibuyas gagiyem ken kamsat. No malagipyo adda apo deti imun unapay nga rakurak tibiyang ti saan ba yon? Minduro ba yon? Jak malagipen nga digitay mannalon sa dyan inlako da lang apo digitay produkto da nga sibuyas ti 8 to 15 pesos per kilo. Then naamwanda nga tigayang presyo sibuyasen iti Manila is 700 pesos. So talaga nga aganilil agwingiwing da iti pan nakagundaway da agagayem ken kaabsat. So deti rakurak ni Gallardo iti Senado iti last Tuesday na minsan Martes gagayem ken kaabsat digiti sibuyas da ket 20 pesos per kilo laeng ti panaggatang digiti aggatang gagayem kamsat. So deti ti mangitunda nga malugi da dandani so amin na produkto na po dito pagilya na Pilipinas ket kasta ti sitwasyon na nababat paggatang digiti aggatgatang hampay ket di nga sika nga mannalon ti mangidiktar apo iti anan presyo ni deti gumatang manut bayad irik mo no kunam tamais mo kunan ako makita ti sungbat ni mannalon da kayo ano manut paggatang yo kunana gagiyim ken kausat di ba so nga nakadigriga tapo ti sitwasyon di ripada nga mannalon iti pagilyan tay nga Pilipinas may nagiti bennek ti agrikultura kalikago mapo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga may isa nga agriculture expert timang sukat ken kuana nga mangidaulo ti Department of Agriculture gagiyem kamsat I think Senator Ontiveros ba yon nga mangising-singasing nga dapat adda maapuintaran niya permanent secretary ti DA nga saan niya ti presidente gagiyem ken kamsat nagbalin niya natangken ti posisyon ti presidente nga saan nga may isa nga retirado a militar wenno police official ti maisukat kas DA secretary no diket eksperto adaan iti kabalinan wenno background gagiyem ken kamsat gaputa ti agriculture ket very complicated subject kunani Presidente Marcos saan nga nuray sinulaingen dita nga nalaing nga manager masapul nga maawatan na ti siyensya ken adda iti panangawat na iti sistema kas nayon nga balikas ti presidente impeteng ni Marcos nga ti posisyon ket saan nga umiso nga lugar para iti may sa military man malaksid laeng no adda muna iti beneg ti agrikultura gagiyem kamsat impasigurado ti presidente nga insigida nga bumaba iti posisyon na kas sekretaryo ti Department of Agriculture no naplansan ti sumagmano problema ti Department of Agriculture kinuna ti biyang ti presidente nga aramiden ti administrasyon na ti biyang ti makaya na tapnon na agbalin nga epektibo nga mangidaulo iti nasao nga departamento may palagi pa kinuna ti ni Marcos nga mangipatugaw iti permanente nga sekretaryo deti ket no adda diti maibaga nga proper institutionalize adda function na kas DA ken maarami diti structural changes report pa nga nagpanawagan ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III ken ni Presidente Marcos nga mangipanen na iti permanente nga sekretaryo para iti DA. Ayon so kayat nga ornusen amin ni Marcos nga problema timet lamay sa dakila problema ti agrikultura ket nangina nga agricultural inputs hana makaabot di man nalon gabot na lakat presyo gagiyem ken kaabsat ngem nangina apo ti kasapulan da sumaruno nga problema dita smuggling gagiyem ken kaabsat o tsaka mo no epektibo deti aramiden nita ti biyang ti Bureau of Customs nga adda DJ jakla maalagip di dinagan mamonitor da kano amin na po nga pakaipanan dagiti questionable wenno mapagduduan nga kargamento nga sumrek dito Pilipinas gagiyem ken kamsat kita entayo no kasano but tirumrumwar
nga problema dita, di kita tao apo nga adda iti Bureau of Customs, saan nga basta-basta matinag dito, saan nga basta-basta mabuwag mo, ano mida, gagayim keheng kaamsan. Kaya so kitain tayo, no ana apo ti pagbanaga na apo ti beneg ti agrikultura, ganababaen ka dito nga debate, Presidente, bumabakan dita, kas DA Secretary, tamang ipangkanti permanente. Sungbat na ti Presidente, sa akto la bumaba, no maorno sa amin na problema, iti beneg ti agrikultura, ken no makakita ti agriculture expert nga iso iti sumukat kanya. Yan yung mga yan yung mga debate ngayon iti beneg ti agrikultura. But how long gagayim ken kabsat tapno masulbar ditoy? Ket malpasmet na po ti panagrigrigat di ripada nga manalon nga kas kada ti pasama kiti Bayambang Pangasinan na may isa nga manalon nga agmulmula ti sibuyas opisyal pa iti barangay Kagawad nagpakamatay gapo apo iti kadakkel ti nagbalin nga utang na gubway ti pan nakalugi na iti sibuyas. Ayun Okay, awanin na po tinabati pa nga oras ti detoy nga aldaw para iti programa ti Damdamag ni Berto. Yati apo ti bagayam yo, Robert Berto de la Cruz. Iti technical control, SK Chairman, Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinay nga malim ti Lunes, agyaman kam tingay panagdingeg, ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasama kinibugod kayo alubar. Idintero paginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Halaan nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas.
ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Tinapalabas. Dadi di bagayam yun ni Robert de la Cruz. Di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapnoy danon mi sa balipay nga parang ti programa tayo. Didi daytoy nga malim sa bali manen nga surat hindi padayawan nga ibasa. Surat nga nakaipalaunan, tinapalabas, nga nakaibinggasan, ti pakasaritaan ti biyag kenayan. Kem kasangwanan niyente rugyan nga lukiben deti nga surat tamno may patangatang agyaman tayo kadagiti sumaganad. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. No, darigrig-nayan nyo ako ti Baguio, ket yun nagpakonsultar, mapanit doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much ini John Floor Apartment, nga masarakan, iti barangay number 50, Butong, dito Siyudad Tilawag, babayan kay Mr. Aurelio Fiesta Jr., manibo na po iti Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan ti barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. No, adari construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo nga Serbian. Ti TMT Construction Company, tinaing kalintigan na presyo, kukuha kinimatmatunan ni Honorable Telwin Tapawan. Thank you very much kay ni Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Agyaman tayo pa kay ni Ma'am Elis Tamayo, maniwadi di barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Ken thank you very much iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, masarakan dito po iti Balintawak Street, Lawag City. Adanda ka rin kakalay nga aircon technician, tapnor no senda, iti problema ti aircon tilugan nyo. Kukuha kinimatmatunan ni Engineer Neil Jose. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalaka ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong, diti Siyudad Tilawag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarud, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarud, Barangay 50 Butong, Lawag City. Dito'y surat, kablawan tayo man ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Manipod Honolulu, Hawaii. Nga manarimana po ti panagbuya na. Iti dito nga gundaway. May kumpadre, Ray Fiesta. Di damit laing Hawaii. Ni Berlinda, di kita anak da. Ni Nana Linda. Ken takay amin na po nga naka-tune in. Dita estado ti Hawaii. Ken sabsabali pa yung paset ti Amerika. Ken tintero alumpo. Ti surat ngayon ti padayawan ngay basay di dito nga malim, ket surat ngayon patulod. Ti may sa pagayam nga kayat na ti paawagan iti nagan nga Sofia iti tangatang. Day saguda iti surat ni pagayam tayo Sofia, tinapalabas ko Manong Robert. Pakiramanan ng diri so amin na dumdumnya kini di programa tinapalabas. Idatag kumet tinapalabas ko iti dito nga programa. Paring no di sa bali pa yung daway ngayon nakpanang lagit. Ken pan nakangeg ka rin nagbalinan nga pasentibiyag ko iti napalabas. Ket mabagot tinakapalok. Nakapalok nga punyal. Punyal ni Dawel. Iti kaunggan ti puso yan rin na. Barbaring man iti sa bali pa yung daway ngayon nagpananlagit ken panangangig karito yung kasama. Ket mapidot di dumdumngeg di rumbeng nga adal nga mabalin na mangitundan iti sana pan nakapaay. Ken mabalin met nga mangiliklik iti saan nga nasaya apagtin ken kasama. Manong Robert, inaunaak kada kami nga talo nga kakapsa. May sa a babae. Dua nga lalaki dagiti simmarun kanyak. Nupay agad dayo kami iti baet. Nga mabalin ako na en nga plinano met dagiti naganak kanya. Ti baet ti tunggal maysa nga bunga ti ayanayat ka. Ngem nupay na plano saan nga nakabalinan ti panagplano nga dinuprak ni Rigat. Tapnon ti kasta saan niya agsagaba ti tunggal maysa ka na kami. Abungada. Agtawen met ti diti sa nga pulo ket innem. Ti sumaruno kanyak. Kedinto nga ti buridek agtawen ti sa nga pulo ket upat. Agpada da idi nga day ti high school. Nga daytoy ti mangibus iti masapulan wenno makaramutan dagiti naganak kada kami. Kedinto nga siya kiti dayta nga edad. Saan ko nga nailepas ti high school Manong Robert? Gabutirigan mi. Sa anak meten niya nagtuloy,
timulo nga kung dito unik ti pagtengan tapnon ti kasta, maipampaminsan ti inak, timang tulong iti ama, inipyang ti panagtapon. Tunggal makita digiti kapatada kalumabas. Tunggal bigat iti kalsada iti sikigan ti balay ni Manong Robert. Agari kanyak ni apas. Wen apalaki na. Isuda dada iti kolegyo. Inito nga siya. Napalpalalo akpay ng babain nga naasawaan. Kaputa siya amin ti agpanunod no anya digiti mailuto. Tipat na kay stimar ti uneg kinruar ti balay. Ano dan duma Manong Robert. Tumulong agpay iti trabaho ti amak ken ina. Ini panagtalo. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket day panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni. Isu ti most common no kaguan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalog iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agusosar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket daduma pay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta at-adda makadakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panagdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalus alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma
panagpa-check up tila pahayagyo oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yo tay lapayag tayo ket no ada tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramidan na ket aramidan na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagdingnig na ket dagosen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no daktakelmet latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Ideal daw, Manong Robert. When, saan niya kinasadot? When no, panagsulit niya ang trabaho. Ngayon talaga nga maumak meten, hindi kastoy nga biyag. Maumak meten niya, agtagtagibalay nga kastoy kunakon. Naabak ko pa yan, timaysa nga naasawaan. Agingga nga napanpanunod ko nga, anya nga ta, kinun ko nakitibagi. No padasig met ti makigasang-gasan para iti panagtrabaho. Makaumay man na imeten ti 20 at awin ko. Maawatak meten niya ang trabaho. Adumet nga min Manong Robert, di kiti kapatadak nga sana nakapagturpos wenno sana nakapagtuloy iti kolehiyo. Kaya daan-daan iti trabaho. E di masungad arabi plinanok no kasano nga ipakadak ti bagik kada iti naganang kanya. Ngamin amok nga siyakla ti pangnamnamaan da makatulong ka na kuana. Tapno may pamaysada, ti panagtalon, wenno panagtrabaho, iti kataltalunan. Kapsat ko. Isu nga plinanok nga, ibaga ka na kuada nga deti saan da nga si babanok. Ngamin no adda no ti kasta nga nabannog da ket naalidunget, wenno kasla na unget da. Kapupay laing ti marignada nga panakarindir ti bagida. Iri may nga sardam nga your uray mi nga malpas ti panag-assignment ni ididwa kakabsat ko. Makitak nga naisem ti amak nga ni David ken ti inak ani Caridad. Siguro saan nga marik na ti banlog ken tiyempo dameten niya makapaglin na ilo wenno mangipakita iti patig itunggal may sa kadakwana. Nakapungan idi ni tatang iti lupo ni nanang ket dito'y met nga agigikat ti inak kada iti uban iti buhok ni tatang. Naging inayadak nga imasidig kadakwada sa ako kinantyawa ni da. Wow, sweet naman ni Kuya David at Ate Caridad. Kinunak nga imisip. Nagkatawa ni tatang ket kinunana. Siyempre na-sweet kami met saan lang agat pitak wenno agat bunubun kami wenno agat dadaga nga kunada tatasaan kami nga simmalog di ipapas mi met at aglin na ilo iti inam Sofia kinunana ngarod makitak ngarod nga nakasusweet kayo nakaluto ka din kuna ni nana itay pa'y angem di metla malpasit ti panabubre iti assignment di giniduang kakapsat ko iso na yung uret na yun ni atap no mamaminsanin ti panangan ket mamaminsan metten ti panakaidulin di giti panganan then aggigiddan tayo tumet ti na maturo kinunak ngarod anya ti inluto mamasida nagdingding ak atin natengken
Adamit tesang kabasit, tilineng tanga ikan, kalunggo. So aman ti pagbibingayan tayo nga, 5 apang rabiin. Kinunak, nagsin na ay ti amak, pangaramanan ti ina. Kanyarodan na ko, di metlaing ito lumungaw ti biyag tayo. Tetalatan mo saan niya sardinas, kalunggo. Ya, dalata kagitgitan na nga, masarimut-mut nga, naknating iti aglaw na. Wala kan anos kayo ta, ano kumano sa anak, gitan di iti andim iti panagbasa. At nangatamit kuma. Pasensya ka, Sofia. At sika, di ka ba nakaradwar iti high school, nagsarting ka, gamot rigat tayo nga. Rigat mi nga mangisakat ka na kayo matalo. Ako problema kanya kiti day tatang. Siguro, saan ko talaga gagasat ti makaturpo si di panagagal. When gayam tatang, nana, anya nga tano, suutik met, when subukik met, kay gasat ko nga mapamakitrabaho, barbaring makatulong ang kada kayo. Inayad niya balikas ko ta mga numasaktan ti inak. Ngamin, gudwaen na ti bagina no kas pagariga na wanak. Tinutulong na kinitatang iti trabaho ti kataltalunan. Kastamet din iti biyang ti balay. Ti inak ti muna asim mong ba, Manong Robert. No, deta ti una manak ko. Amok kalintigam din niya sa pulen ti umiso agasan mo. Saan ta kami ito may ganiti kantidad tanan danipay di umanay ti paglakwan tayo kadi ti produkto tayo manating iti gastusin di doa kakapsat mo. Amok nga maililiw kami din niya magatang mo ti kayat mo para itabagin. Paraken ka. So nga si papalubusak mapangkasumapul no anya ti masapula mapagtrabaho. Kalikagom te amin nga maiprepararan ti bagi tayo. Kasta akmet iti siyak ti balasa. Isungarot tinagamamuan mi kinitatang mo iti agtrabaho akiti maysa nga paglakwang karili construction supply. Ket nimet amam sumursorot iti kadagiti karpintero nga isumet ti umayag katang kadagiti masapul da. Kadita ti nagamamuan mi. Naragsak ti addaan ti trabaho kabuta. May porsupestom ti sweldo, magatang mo ti kayat mo. Balikas ni nanang nupay naliday. Ken iti baet di kita nga balikas maasot ni senay. Yakas na lay paspasi mo daag Manong Robert. Nga umaduntun di asikaswen when no trabaho na. Kimontra ni tatang iti daydi nga iyaan namong ti inak iti singasing kong agsapulak ti trabaho. Wen amok deta maawatang ka anak ko. Balasang kan ket saan niya rumbing nga may galgalot kalatan iti balay. Masapul nga sa pulem met no sa dinno ti ti pagragsakan. Ket no ti trabaho ti makitam nga pagragsakam kay kalikagom mo nga maikkan ti bagim iti anyaman nakakayat mo, oray no amok nga rigat ni inam, when no agrigat to ni nanang mo, at tumulong kanya, isupay ti agistimar karididwa kakapsat mo, ken dito iti balay. Si papalubusakin ka. Arig na makalwaak nga ng dingig, irisumbat day di dadakkel ko, iriday di nga singasing ko Manong Robert. Naitanimitim ko nga, anyakit nga minin ay atirigat mi Diyos ko. Apay nga kastoy manlaing tinted mo agasat ni. Di na kami manlaing binindisyonan niya agbaling kumamit nga mas nanamnam ay uray no saan nga nakapakpak na. Kinunak, iti bagig. Dito'y nga nadlaw ni nanang ti panagulimek ko. Nagulimek kami ten. Palubusan da ka no iso ti kayat mo anak ko. Laeng no kas pagarigan at na masapulam, di mo to kadlaliplipatan na tulungan di kakabsat mo.
kenda kami nga naganakken ka. Dito'y nga simong batak nga dandani akla makalwa. Wen na nang tatang. Isungarod nga kayat ko ti agtrabaho tapnon. Makatulong ak kada kayo. Maas-asyahan ak unayin kada kayo. Pakairamanan di kiti doa kakapsat ko. Ikarik. Nulakit di may kanak ti gundaway nga madaan ti pagsapulan. Tulungan kayon to. Di surat ni Pagayam Teo Sofia, Gyaman Teo Karit Sumaganad. Thank you very much iti John Floor Apartment nga masarakan iti barangay number 50 Butong diti Syudad Tilawag bawengken Mr. Aurelio Fiesta Jr. ijay Honolulu, Hawaii. Agyaman Teo kini Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 Zay Flores Street di Syudad Tilawag. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod di Barcelona, Spain. Agyaman tayo di TMT Construction Company di 48A, Kabungaan, North Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo aserbian ti TMT Construction Company, babenti pa ng imaton ni Sangguniang Bayan Member Honorable Telwin Tapawan. Pagyaman tayo met ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa di Pugad Lawin, Carvas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, at danda apo karitin nalalay nga aircon technician, tapno ornusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Kukwa ni Engineer Neil Jose. Daytoyan ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, digiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti takang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatanen kariri Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariri amin nga klase ti mula ket para kariri tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration.
Sinapsapak tinagpunay, sinapsapak tinagurnos, wenno nagtrabaho iti unek kenruar ti balay. Masapul nga, masapak nga rumwar tapno mapanag iti syudad. Ket dito'y ngagsapul ang iti pagtrabaho. Kaya't uunay met ti makarwar iti unek ti balay mano. Ngamin, no lablabsik ti agsarita, ti kada tawen, ketamangan no mamindwaging ganay ti mamitlulaing nga maadakak ti syudad. Ti syudad nga kalikagum unay nga papanandang iti kapatada. Ti syudad nga kasla makamurmuray iti mata. Ken kasla mangasot iti ragsak iti kaunggan ti ligna. No adda ka iti letang winupusig na. Saganak ti pangaldaw nga sangpetanton ti amak ken ti inak kabutag balon met ti dua nga kapsat ko nga mapati ti pagadalan. Tapno saanen nga isuntupay nga trabaho iti nana. No sumangat naman ito di pagtatanunan. Kalpasan deta inistimar pun ti baging. Nagtelesa kuno nagsukatak. Ket kitaan niya nakasagana nga bumiyahe nga mapan iti syudad. Ditan niya nagari kanyak nirago. Kasla mamurmurayan tirik na nga makakita kaning dinadakila pastek. Dagiti adu nga tao nga dumalyasat kaning kalkalsada. Adda masabat, adda sumaruno, adda met masaruno. Dito'y kabsat nga inwaras ko digiti mata. Tapnong pakitak no sa dinno digiti agkasapulan iti agtrabaho. Hanya nga trabaho ti masapulan, Diyos ko. Saan ko pa nga nalpas ti high school? At digiti nakapaskil di tangim. College graduate ko na. Magnaakman pa nga. Mangsursuri ti deti kanakila na kalsada, balbaan dito ti pakasarakan. Kinun ko na aknupay, medyo mautuyan na ako ni, di ba no, nagpagnapag na, manuroy. Agingga nga iti masangwanak, nakitak ti nakapaskil, nga kunana, wanted sales lady. May sadeti nga paglakwan, kadagiti, na duma-duma nga arwaten, pakiramanan sapatos, appliances, ken sabsabali pa'y, digiti, electrical, nga kagagamitan, naglalaok nitan, kapsat ko. Inasadyak ti maysa, kadagiti, agserserbi ken kinuna, ay, manang, dakatin nagkaplikan na sales lady, nakitak namin ti, nakapaskil dita, rinaw yung, ay, adadamit umega pa-aplikar ngin, tsaka mungkin ni boss, no, alain na daw, no, saan naging nalay na, aument na tinaynayon ka na kami. Mapangkalat na niti, aday ti ka ha, di lalaki. Iso ti kasalita yung magdamagan, kaya't nakangala. Thank you. Kinunakit, nagturungak nga ro iti, ayan tintudo na lalaki. May isa nga Indian, manurugay. Sir, good afternoon. Oh, apay, kinunana. Mamaninak ka di nga. Agaplikan kas may isang empleyado yun. Sales lady yun. Okay. Okay, mi kanchay. Timmak der, ititugaw na anang ato. Timma ba? Iribaysa kas laaring na may sa apangal. Ket intudula iti unek ti pagtagilakwan. Tsaka mo nga itigayam likod di display. Ada kaslasalas nga pagtugawan. Manong Robert? Sige. Nagtugaw ka? Sino na? Thank you, sir. Nagtugaw met iti sangwanak nga nakurkurang nga sangat pangatay ti baenti. Anya tinalpas mo? Apay nga di ka makasukat.
Anya tinalpas mo, kinuha. Ay, saan ka nakaradwari ti high school, sir? Kapitirigan ti biyag ni. Kin, mukmet siguro kin, masirsurong met nga ta. Kasanong ti aglako ka, nagitilako yun dito. Kanang sarurong ko, ikisumbat ko. Saan met nga napatek, no? College graduate ka, no? College level ka. Tilaing sapsapuling nga empleyado, pangaramanan digiti kahadwa kiti deti nga negosyo ket ti honest wenno mapagtalka saan nga mapagtuluan ay kariksen no maikarian nga agbalin niya sales lady yukin agbalin ag mga napudlo kahit kulay ti madaan ti trabaho tapno matulungak digiti naganak kanya adda ngamin pa mga kapsan ko nga agad-adal iti high school. Dito iti rason niya sa ako nga na ituloy iti high school ta. Marigatan ni dili iti naganak kanya ta. Mangisakat ka na kanya. Mabalin ka di nga. Sumre kak sir. Sige. Endo nagsubli ka. Mangalakan to iti barangay clearance. Naitin mo kanya. Agsublikan to into no sa kabigan. Kang katityan sam ag-secure when agala iti barangay clearance. So, may munti presenta kanya. Ket mabalin munton ti mangrugi. Kinunana. Agyamanak sir. Agyamanak. Masapul laeng ati agnet ditoy when aglako ditoy ket nadalos nga garwan. Saan ko nga kayat dagiti saan namo ti agarwa makaperti ti attraction kanagiti customers masapul met nga presentable amuna met ti agpulbos ag makeup slight nga makeup laeng ag lipstick ken naurnos nga agarwa eso ti kayat ko din ken masapul nga napasensya saan na makiapa kanagiti customers laglagi penyo nga customer can always right yung mga na. Serbian ida, takto di kasta, maiayo da gumatang kaniti lako, ket agsublidan tumanen no dati ka sa bulan na. Balikas, timangin interview when no, agtagi kwa manurong. Nagtung edak ken kastamet den, thank you sir, kino na. O sige, mabalin mo ti mapan no gawin. Nagsubli ka, mabalin mo ton niya itugot ni nagkikit daw keng kuha nga dokumento kaya mangalakan ton ti arwaten. Stay in, dagiti agtrabaho dito eh. Adaan na kinidakil nga balay, iti likod. Kayso di pagyanan niya. Tapnon ti kasta, awan ti maladaw. Jak kayat ti maladaw, nga umay ag-report mo no agtrabaho. Ni Ma'am Elis Tamayo, kastamet din ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., ni Raven Vergara, ni Mar Dannog, kundi sa bali pa ay nga naka-tune in ka na tayo, Lisa Dannog. Thank you very much, ni Arlene Tolentino Natividad. Itultuloy tayo itong ibasa, dito surat nga ipatulod ni Pagayam tayo, Sofia. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asidag ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns sa babae kasta meten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Daytoyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Daytoyen ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para kariti raken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatanen kariri Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariri amin nga klase ti mula ken para kariri tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no Mang Robert. DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months. No Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na, no narugitan, masukatan tapnon kas tama preventaran, DJ pinaka-perdi DJ, compressor no Mang Robert, naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso, isut agi-pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor, iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert. Keto barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no Mang Robert.
Kaya di kadta kiti balay mi in padamag ko kari iti naganak kanya. Nga naawat ako iti nagaplikarakas tindera. Ken masapul laingin ti panangalak iti barangay clearance ti barangay mi. Kinuyog nak nga rutina kabigatan na Manong Robert nga napang kini Apo Kapitan. Tapno dumawat ako no mga laki ti barangay clearance nga pangipaniknik. Na siya ket natulnog nga makibarangay. In mandarmet ti kapitan nga mapang kami ti barangay secretary. Kalpasan na alayan mi ti barangay clearance. Ket mapangkam to ket ti tresurera. Nagbayad kalpasan nga mapapirmaan mi iti Apo Kapitan tinasao nga dokumento Manong Robert. Kabigatan na nagrubwatak. When inrubwat ko ni kiti arwatek. Adaanak iti talo apat tanon Manong Robert. Adaanak met ti sumagmano nga blouse. No pwede ito iket dadaan. Day taunay ti pinantanunod ko ini kapo iti bilin ti boss nga masapul nga nanit wenno nadalos ti panagarwat ti agserbi nga dakwada kas tindera. Kabsat ko ini makadano na kiti day nga bigam iti mismo nga nagaplikarak nga pagkatilakwan. Sigod nakmanen nga kinasarita ti boss. Kinita na ti takder ko. O sige, mabalindeta. Ngayon to nubigati kang kanto iti t-shirt o sarem. Nga adamarkana nga naganda iti pagtagilakwan tayo. Kas uniforme, temporaryo. Bayat niya sursurwem ti panaglako dito masapol nga dumig ka karigiti kakatwam. Ken saan mo nga ururayan na mandarin na ka no adda digiti customer. No adda ti customer masapol nga entertainment. No anya ti masapol na ket saan mo pailay nga mo agdamag ka karigiti kakatwam. Kasta digiti mangrugi wenno panangrugi ti daytoy nga trabaho. Mawatam ka di. Oh, sir, thank you. O sige, mapangkan iti sango. Kadwam di mesa nga iti ayan digiti lako nga radyo. Tara kayo ti mangdamag ka digiti customers. No, anya ti kayat da. No kayat da digiti display tayo. Masapul nga tinggem no anya ti explain. When no ipalawag ti kadwam ka digiti bumatang. Tapno amum tumeten no sika ti mapuskan. Insigida nga nagpakadaag ket napanak nga rod iti ayan ti kadwak nga sales lady. Pagpian na nasaya at tipada ka babae. Nasayat na naawat ka. Anya gaya men tinagan mo? Sofia tinagan ko. Mano titawin mo? 20 ko? 20? Hindi nauna ang ti makatawin yung sika. 21 ko. Duamit nga tawan ko rin dito nga trabaho. 19 kini sumreka. Namindwa ako nga nagkasangay nga daki dito nga trabaho. Naragsak diag kasangay dito yung kaputa. At the cake, at the pansit nga, paalam ni Musta yun. So nga, ananusam dito nga trabaho. Kinunana. Well, ananusam. Narigat tibiyag ni. Aging ka nga, adda imay nga customer alalaki nga mangkinkita ka rin naka-display nga radyo. Pakaramanan digiti electric fan. Ken sa balibay nga electrical appliances. Sir, anya ti pili yo? Kahit yung kanina nga radyo, kinunati, kadwa. Kinaik man, hirwaran nakman. Hirwar mo man ito display yun. Inruar ti kadwa, ken sinipsiputak, digiti ganaw na. Solar dito sir. Saan mo nga masapol ti baterya? Ngem no, adda ka ti unig ti balay, ken saan mo nga naibilag? Mabalik mo nga isaksak ti kuryente. Ay kasta yan. Napigtas man. Ada ka di metla FM na. Ada sir. Ken ada antena na. No ada yu ka, mabalin mo nga yun nat ti antena na tapno agbalin nga clear kay signal. So nga, napigtas na ito eh. O sige. Gatangik.
Mapadalatan iti counter sir, sadya kanyag bayan. Data tinagngigak, manipod rugi ang ingganay tinalpas. Banag manong Robert nga dakkel nga adal. Isu nga tinantanda anak. Amin nga balikas, amin nga garaw. Yiisem ken panang bayabay wenno. Panang assistir iti customer. Tinantanda anak deta tapnon ti kasta. Awan pakapilawak manong Robert. Papagayam sa tayo may lepas, di ba nakaibasa deti surat ni Pagayam Teo Sofia. Paraanan na po yung tunubigan. Anyat agbalinagasat ni Sofia, itinastrek na nga trabaho. Makatulong to ka di, nga talaga. Kariti ka pamilyana, kang runaan na di didwa kakabsat ng agad-adal. Awisin da kayo, kadanggay minto manen yung tunubigat, para itipan na kay tuloy nga may basa, ti surat ni Sofia. Dito yan papagayam, nga pumakada kami, ti programa Tinapalabas. Pero nga rin ti pagayam yo, Robert de la Cruz. Ini technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malim ti Lunes tay amin sa para, agyaman kam tingkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.